Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fa'ûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina s-sirâtal mustaqîm. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हमारे बच्चे Bizim çocuklarımız genellikle maşallah küçük yaşta da Kur'an-ı Kerim'i bitiriyorlar. Anneleri daha fazla ardış eden bizim çocuklarımız çabuk Kur'an hatim etsin. Onlar üzerinde çok fazla çalışıyorlar. Burada da ve diğer ülkelere de gittiğim zaman orada anne babaları ve çocuklar benim önümde çocuğa Kur'an okutarak amin yaptırmak istiyorlar. Hatim duası. Fakat benim gördüğüm kadarıyla bir defa Kur'an'ı bitirdikten sonra tekrar onu mustakil bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i çocuğun Kur'an-ı Kerim'in okuması için fazla çaba göstermezler. Bir ilk defaki dua için yaptıkları çaba daha sonra yapmazlar. Çünkü ben genellikle sorduğum zaman çocuğa muntazam bir şekilde Kur'an okuyor musun? Bazen de onun okuyuşundan kendiliğinden belli oluyor. Genellikle tilavette muntazam bir şekilde okuyoruz diye cevap vermiyorlar tilavet Kur'an'ı. Halbuki anne babalar Kur'an-ı Kerim'i hatim ettirdikten sonra da buna aldırış etmeleri lazım. Çocuklar daha sonra muntazam bir şekilde Kur'an okumayı adet edinsinler. Kısacası yalnız bir defa Kur'an-ı Kerim'i hatim indirmeye kadar sınırlı tutmayınız fikirlerinizi, düşüncelerinizi. Aksine daha sonra da mustakil bir şekilde ona bakınız. Tabii ki ilk defa Kur'an-ı Kerim'i okutmak çocuğa ve hatim indirmek önemli bir iştir. Bazı anneler 4-5 yaşındaki çocuklara hatim indirirler ve çok çaba isteyen bir iştir bu. Fakat söylediğim gibi mustakil bir şekilde bunu devam ettirmek daha da önemlidir. Geçen günlerde bir kadından bir mektup aldım. Benim annemden bahsediyordu. Ve bana söyledi hala da ben ona minnettarım.
Ben bir defa çocuğumu götürdüm onun yanına, Kur'an'ı hatim etmişti. तो मैंने Övünerek ona dedim ki bu çocuk 6 yaşında Kur'an-ı Kerim'i hatim indirmiştir, hatim etmiştir. Dedi ki 5 yaşında yahut 6 yaşında Kur'an-ı Kerim'i bitirmek, hatim etmek bir yücelik değildir. Bana de ki sen çocuğun kalbinde Kur'an sevgisini ne kadar yerleştirdin, uyandırdın. हकीकत यही है कि कुरान करीम Onun için gerçek şudur. कुरान करीम की मोहब्बत पैदा करनी भी जरूरी है और तभी बच्चे को खुद भी पढ़ने का Kur'an-ı Kerim'in sevgisi olursa çocuk Kur'an okumasını da okumaya da arzu edecek. दिलचस्पियां हैं बच्चों Ve bizim şu anda çağda televizyon var, internet var, birçok ilgi odağı vardır. Bunlar arasında çocuğun sabahleyin muntazam bir şekilde Kur'an okuması, और पढ़ना kendisine Kur'an okumasının önemini, kendisine hissini uyandıracak kalbinde. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi buna dikkatimizi çekmiştir. Bu zamanda में जब मुख्तलिफ किस्म की दिलचस्पियों değişik eğlenceler var, değişik kitaplar vardır. दिलचस्पी İnsanların ilgi gösterdiği değişik bilgiler ortaya çıkmaktadır. Bu devirde Kur'an-ı Kerim'i okumanın önemi daha da artar हो जाती है ve buna dikkat etmeliyiz. बस Onun için buna पढ़ने की तरफ okumaya doğru çok fazla dikkat etmemiz gerekir. बच्चों में Çocukların kalbinde Kur'an-ı Kerim'in पैदा होगी sevgisi ancak जब वालिदैन anne babalar Kur'an-ı Kerim okudukları zaman और उसकी ve üzerinde düşündükleri zaman ve bunu adet haline getirdikleri zaman olacak. Eğer anne baba yapıyorsa çocuklar dahi yapacaklar. Kur'an-ı Kerim'e dikkat ediyorlarsa, okuyorlarsa çocukları dahi okuyacaklar. Her evden sabahleyin eğer bugünlerde eğer namaz geç oluyorsa, birisi erken işe gidecekse namazdan önce पहले tilavet eğer muntazam bir şekilde olursa तो वो o ev Kur'an-ı Kerim वजह से sebebiyle bereketlerle dolacak ve çocuklar dahi ona dikkat edecekler. Çocuklar dahi hayıra dikkat edecekler. Bir müminde bulunan hayırdan yana olacaklar. और जो Ve büyüdükçe Kur'an-ı Kerim'in yüceliği ve sevgisi dahi onların kalbinde बढ़ती जाएगी çoğalacak. Ve aramızdan her birimiz müşahede edeceğiz. कि Eğer dikkat ederek biz हम बाकायदा कुरान muntazam bir şekilde Kur'an okuyacağız, okumakta मियाँ बीवी में खुदा olacağız, okuyor olacağız. को तो प्यार O zaman Allah-u Teala'nın sevgisi bizim evlerimizde görülecek. Yalnız bu kadarla kalmayıp bizim çocuklarımız dahi cemaat için faydalı birer kişi haline gelecekler. Onların terbiyesi de iyi bir şekilde devam edecek. अपनी जिंदगी Ve her Ahmedi bunun kendi hayatının bir parçası haline getirmek için çaba sarf etmeli ve dikkat etmeli. Bu çağda Hazreti Mesih-i Mevud Aleyhisselatü Vesselam इस बात को bunu bizim करने के लिए kalbimizde uyandırmak için çok çaba sarf etmiştir ve कि हम कुरान gelmesinin gayesi de buydu. Biz Kur'an'a yüce mertebe verelim. Her şeyden daha fazla önem verelim. और इसे Öyle bir saygı gösterelim ki ona mukabil başka bir şey bulunmasın. Kur'an-ı Kerim'in saygısını biz yalnız bu kadarla tutmayalım. जो अमूमन Genellikle gayri Ahmedilerin yaptığı gibi कि खूबसूरत yani güzel शेल्फ में रख लिया खूबसूरत kutularda tutuyorlar, güzel ये है और इसकी मोहब्बत ये है örtülerle örtüyorlar bunları, güzel çarşaflarla, उसके अवामर güzel kılıflarla Kur'an-ı Kerim'i का हिस्सा बनाया जाए öyle tutuyorlar. ताला ने रोका है Asıl güzellik bu değil. Asıl güzellik budur ki Allah-u Teala hangi şeyden uzak durmamızı emrettiyse onlardan uzak duralım ve hangi şey yapmamız bize yapmamız bize emredilmişse कुव्वतों
bütün yeteneklerle onu yerine getirmeye çalışalım. Asıl güzellik budur. Allah-u Teala'nın korkusunu kalbimizde tutarak Kur'an okunsun. Hz. Mesih-i Mevud Aleyhisselam birçok yerde kendi kitaplarında, meclislerinde, melfuzatında, sözlerinde Kur'an-ı Kerim'in önemini beyan etmiştir. Ve bu sözlerden bahsetmiştir. Bir beyat edenin başka bir Ahmedi'den bir biyetten Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın beklediklerinden bahsetmiştir. Mesih Muhammed Aleyhisselam ben neyi bekliyorum? Ondan bahsetmiştir. Onun için Kur'an-ı Kerim'in tilavetiyle doldurmamız lazım evlerimizi. Tilavetiyle birlikte onun tercümesini, mealini de okuyalım ki onun buyruklarını anlayabilelim. Bu da gereklidir. Evlerde çocukların önünde Kur'an-ı Kerim'in tilavetiyle birlikte onu anlamanın, onun tercümesinin tezkiresi dahi olsun, çabalar dahi olsun, yalnız tilavet olmasın, öyle meclisler olsun ki Kur'an-ı Kerim'den küçük şeyler çıkarılarak çocukların önüne konsun ve ki onlar da buna dikkat etsinler. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim ve namaz ve Kur'an-ı Kerim'in mealini anlamanın gerekli olduğunu beyan etmiştir. Ancak yalnız meali okumak ve asıl Arapça metni okumamak buna izin verilmemiştir. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki biz asla izin vermeyiz ki Kur'an-ı Kerim'in yalnız meali okunsun. Bununla Kur'an-ı Kerim'in mucizesi batıl olur. Kim derse ki yalnız tercümesini okumak yeterlidir derse o ister ki Kur'an dünyada kalmasın. Onun için Kur'an-ı Kerim'in mucizesi asıl şeklindedir. Bunun mucizesi budur, icazı budur. Ki hala kendi asıl şeklindedir ve Allah-u Teala'nın ilanıdır. İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun. Şüphesiz biz bu zikri indirdik ve biz onun koruyucusu olacağız. Onun koruyucusu da biz olacağız. Ve bu mucize Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi asıl Arapça metinde hala devam etmektedir. Ve en büyük muterizler, itiraz edenler ve İslamiyet'in muhalifleri dahi bunu kabul etmekten duramamışlardır. Kur'an-ı Kerim kendi asıl şeklinde, asıl durumuyla birlikte hala korunmuştur. Eğer yalnız tercümeye yetinseydik, değişik tercümeler var olduğunu görüyoruz. Hatta biz kendi mealimizi insanların önüne koyduğumuz zaman onlar kabul ederler. Bu meal bambaşka bir mealdir. Çünkü yabancılar güzel meal vermemişlerdir. İslamiyet'e büyük itirazda bulunan bir papaz Amerika'da Kur'an-ı Kerim'in bazı meallerini almıştı. Arapçasını almadan yalnız tercümeleri okumuştu ve itiraz etti. İslamiyet bunu diyor, İslamiyet bunu diyor. Biz ona kendi tefsirimiz gönderdiğimiz zaman cevap vermedi ve çok peşine düştük. Cevap şuydu, cevabı benim itiraz ettiğim tercümelerde Müslümanlar tarafından yapılmıştır. Kısacası bu Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır ki bize Kur'an tercümede dahi bize Arapça metnine yaklaştırmıştır ve onun gerçek manasını ve ince manalarını bize öğretmiştir. Ben arada bunu da söyleyeyim. Geçen günlerde Ahmediye'ye birisinin itirazı benim gözlerimin itiraz edenin bir itirazı benim gözümün önünden geçti. Dedi ki eğer Mirza Bey Nebi ise kendi cemaatine ne dedi? Niye dedi ki İmam Ebu Hanife'ye tabi olun? Onun cevabı birçok yerde vardır. Ancak Kur'an-ı Kerim ile alakalı olarak söylüyorum. Birisi kendi meclisinde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisinde zikretti. Hanefi mezhepte
Yalnız tercüme okumak yeterli sayılmıştır. Bunun üzerine dedi ki आपने फरमाया eğer bu İmam Azam'ın mezhebi idi o hatalı idi. सिर्फ वो Yanlıştı. बात थी। Şüphesiz o imamdır. उन्होंने İslamiyet'e büyük hizmetlerde bulunmuştur. Birçok meseleleri derlemiştir. Ancak eğer böyle dediyse, yalnız tercüme okumak yeterlidir dediyse o zaman yanlıştır. जमाने में Kısacası bu zamanda Kur'an-ı Kerim'in असल asıl bunu करने का जरिया बनाकर korumak için bir vesile kılarak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiştir. Kur'an'ı korumak için. की जमात को Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi cemaatine Kur'an-ı Kerim'i anlamak ve onu sevmek için birçok yerde nasihat etmiştir. Bir yerde diyor ki Kur'an-ı Kerim gök yüzünün yasası ve necat vesilesidir. गो इस फिक्र के सियाको सबाक में Bir tartışmadan bahsediliyor. जो Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın वफात Kur'an-ı Kerim'in आपको बयान फरमा रहे हैं, लेकिन ये अमूमी vefatından bahsediyor. Fakat कुरान शरीफ genel budur ki bu göğün yasasıdır, ilahi yasadır ve necat vesilesidir bunun için. हम अगर देखें Bizler bakarsak dünyadaki yasalar dahi yalnız yasa olmakla fayda vermez. जब तक Yerine getirilmedikçe, उस पर अमल दरामद ona bağlı kalınmadıkça, इसी तरह aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'in yasası dahi उसमें ancak फायदेमंद है और निजात दिलाने वाला है जब biz ona amel ettiğimiz zaman bizim için faydalı olacak ve bizim için necat verici olacak. Yoksa bize necat verici değildir bizim için. पढ़ लेने Yalnız okumakla ve ona göre davranmamakla necat insanın eline geçmez. सकती Allah-u Teala'nın nimetleri ve और इनामात mükafatlarına varis olamayız biz. Kısacası Kur'an-ı Kerim'in talimatını anlamak ve ona amel etmek pek gereklidir. Mesih Maud Aleyhisselam bir yerde diyor ki unutmayınız Kur'an-ı Kerim gerçek bereketlerin kaynağı ve necatin büyük kaynağıdır. ये उन लोगों की Bu insanların kendi hatalarıdır ki onlar Kur'an'a amel etmezler. Kur'an'a göre amel etmeyenler arasından bir taife vardır. जिसको इस Onlar zaten buna inanmazlar. Ve bunun Allah-u Teala'nın kelamı olduğunu dahi kabul etmezler. Bunlar çok uzaktadırlar. Ancak लेकिन वो लोग iman edenler, मान लाते हैं कि वो खुदा bu Allah-u Teala'nın kelamıdır diye iman edenler ve निजात का necat verenin şifa verici bir ilacıdır. Eğer onlar dahi buna तो किसका göre amel etmezlerse ne kadar yazıktır. Onlar arasından birçok insan vardır ki जिन्होंने hayatları boyunca onu hiç okumamışlardır. बस Kısacası जो खुदा Allah-u Teala'nın kelamından öyle gafil olanların लापरवाह हैं önemi öyledir ki adamın birisi bilir ki filan yerde bir pınar vardır. सफ़ा Suyu çok tatlıdır, soğuktur और ve onun suyu birçok hastalık için iksirdir ve şifa vericidir. ये इल्म Bu bilgi kesinlikle bilgisi vardır. Fakat bu bilgiye rağmen ve susuz olmasına rağmen ve birçok hastalığa yakalanmış olmasına rağmen ona yaklaşmaz. तो ये Ne kadar şanssızlığıdır ve cehaletidir. Onun चाहिए था o pınara gitmesi lazımdı. Oradan su içmesi lazımdı ve içerek bunun şifa verici sudan istifade etmesi lazımdı. Fakat bilgi olmasına rağmen ondan uzaktır. Bir haberin uzak olduğu gibi o pınardan. अल्लाह ताला Allah-u Teala bize bu को इस दर्द से dert dolu bu mesajı कुरान करीम की तालीम anlamak ve Kur'an'a göre hareket etmemiz bize nasip etsin. Onu anlamamız bize nasip etsin. हमारी बैत Bizim biyetimizin gerçek manası जब हम कुरान करीम की तालीम biz Kur'an-ı Kerim'in talimatını üzerimizde uyguladığımız zaman hakkı verilecek. की तालीम ये है Daha önce de beyan edildiği gibi कुरान करीम में बयान हुई हर Kur'an-ı Kerim'de beyan edilmiş olan her kötülükten uzak durmak इसमें बयान ve onda beyan edilmiş olan her hayırı benimsemek
और इसको ve onu benimsemeye tam çaba sarf etmek. वसीम अलैहिस्सलाम Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki Kur'an-ı Kerim yalnız şunu istemiyor ki कि इंसान insan kötülükten uzaklaşarak zannetsin ki ben artık kemala ulaştım. बल्कि वो तो इंसान को आला दर्जे का Kur'an Allah-u Teala insana güzel kemalat ve ahlak-ı fazile vermek ister. Öyle amel etsin ki insanoğlunun hayrını kapsamakta olsun. Ve onun neticesi bu olsun ki Allah-u Teala ondan razı olsun. बस अगर Onun için eğer bir mümin Kur'an-ı Kerim'i tam olarak seviyorsa तो वो इस मयार पर bu üstün seviye ulaşacak kendisi करता है, ve kendi çocuklarını dahi oraya götürmeye çalışacak, çaba sarf edecek. कोशिश करेगा जैसा कि हज़रत Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi kötülükten ve şerden uzak durmak bir kemal değildir. Bir yaramazlıktan uzak durmak bir kemal değil. हमारा Bizim menzilimiz bu olmamalı. अपने टारगेट Bizim menzilimiz daha büyük olmalı. Ve hedefimiz daha büyük olmalı ve onu elde etmeye çalışmalıyız. Kur'an-ı Kerim'de beyan edilmiş olan her çeşit hayırı अपने ऊपर yapalım. कोशिश करना Bu çaba her erkek, kadın ve çocuk bunu yapacaksa तो एक पाश व एक temiz bir toplum oluşmuş olacak. उस मुआशरे का क़याम होगा जो इस्लाम का İslam'ın kurmak istediği bir toplum kurulmuş olacak. आए दिन जो इस्लाम İslamiyete itiraz edenlerin ağızları dahi kapanacak. Her gün itiraz edenler. दो औरतों का आजकल बड़ा शोरा है Burada iki kadın çok meşhurdur. Değişik konferanslar verirler ve इतराज में çok ileri seviyededirler İslamiyete itiraz etmek için. Geçenlerde Hudamul Ahmediye'nin यूसीएल में के साथ एक डिबेट çabasıyla bir yerde bir tartışma oldu. Üniversite bunu organize etmişti. UCL. Bu iki kadın İslamiyete itirazlarda bulundular. Onların yoludur. अपनी तरफ से bड़ी भरमार की Ancak bizim gençlerimiz ki onlardan birisi Pakistanlıdır. Burada Cami Ahmediye'de öğrencidir daha İngiltere'de. Ve birisi İngiliz bir yeni Ahmedi. Her ikisi उन्होंने उनको öyle susturucu ve delilli müdellel cevaplar verdiler Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre, gerçek İslamiyet'in talimatına göre ki çok öfkelendiler bu kadın, her iki kadın. हमायतियों ने भी Onların उनकी जिस तरह yandaşları dahi itiraz edenlere üzüldüler. Ve böylece Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmedi gençleri vasıtasıyla İslamiyet'in talimatı zafere ulaştı. बस हमें Bizim Kur'an-ı Kerim'i anlamamızı çok çaba sarf etmeliyiz. Ona amel etmeye çalışmalıyız. Hiçbir zaman हमारे bizim kendi evlerimiz cennete benzer olacak. O zaman ve kendi toplumda veya çevremizde de tebliğ hakkını verenler olacağız. Eğer Kur'an-ı Kerim'e uyarsak. कुरान करीम Kur'an-ı Kerim'in tilavetinin yolunu öğreterek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim तदब्बुर tedebbür ile yani düşünerek okumalıyız bunu. Hadis-i şerifte vardır ki Rubba qari'in yal'anuhul Kur'an, yani birçok Kur'an okuyan vardır ki Kur'an-ı Kerim onlara lanet okur. लानत भेजता है Her kim Kur'an'ı okursa ve ona amel etmezse ona Kur'an lanet eder. लानत भेजता है Tilavet ederken Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti rahmetten bahsederse orada Allah'tan rahmet dilemeliyiz. रहमत तलब की जावे Ve bir kavmi azap ettiğinden वहाँ खुदा ताला bahsedilirse Allah-u Teala'nın azabından Allah-u Teala'nın sığınmasına girmeliyiz ve düşünerek Kur'an-ı Kerim'i okumalıyız ve iyice düşünmeliyiz. ये सूरत उसी Bu वक्त durum होती है onun önemini bildiğimiz zaman olacak. Onunla özel alakamız olursa ancak o zaman bu durum söz konusu olacak. खास ताल्लुक Bu önem bizim kalbimizde. Kur'an-ı Kerim için mutlaka bunu yaratmalıyız.
Bazı kimseler bahane uydururlar और ये कहने के ve derler ki Kur'an-ı Kerim'i anlamak pek zordur. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki bazı बाज नादान लोग akılsızlar derler ki कि हम biz Kur'an-ı Kerim'i anlayamayız. Onun için ona dikkat etmeliyiz ki zordur derler. Bu onların hatasıdır. Kur'an-ı Kerim inanç meselelerini o kadar düzgün bir dilde beyan etmiştir ki eşsizdir. और बेमानंद है Ve onun delilleri insanların kalplerini etkiler. ये कुरान Bu Kur'an o kadar temiz, कि अरब के बाद düzgündür ki बिल्कुल अनपढ़ थे Arap'ın दिखा दिया था bedevilerine dahi bu her şey anlattı. O zaman biz niye anlamayalım bunu? इस जमाने Bu zamanda bize Allah-u Teala'nın büyük bir lütfudur. ये बड़ा एहसान है Allah-u Teala bize lütfederek bu zamanda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiştir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yalnız zahiri buyruklarını bize açmakla kalmayıp derin ince manalarını, Kur'an-ı Kerim'in manalarını bize anlatmıştır. Ve ahirine minhum lamma yalhaku bihim, bu ayet-i kerimenin feyzini bize ulaştırmıştır. बस Onun için bu hazineden हमें जो İncileri toplamaya çalışmalıyız. जो हज़रत मसीह Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bize verdiği İncileri toplamaya çalışmalıyız. और ये उस वक्त तक नहीं हो सकता Bu da जब तक हम biz bunu tam olarak sevmedikçe olamaz. Dünyada birçok insan vardır ki cemaat dışında Müslümanlar arasında जिनकी onlar zahirde güzel Kur'an okurlar. इनामात हासिल Büyük mükafatları ele geçirirler. Kasetleri bulunuyor. वजूद Fakat buna rağmen öyleleri dahi vardır güzel kıraat edenler arasında ki Kur'an-ı Kerim'in anlamlarını ve manalarını dahi bilmezler. Hatta onların büyük bilginleri, sözde bilginleri dahi bilmezler. Uzun zaman nasih ve mensuh meselesi vardı ayetler arasında. Daha sonra hala अभी भी bazı ayetleri anlayamazlar. करती Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatı meselesi de onun kapsamındadır. इनके Onların manalarından uzaktırlar. इस बारे में Bu konuda uyarıcı bir hadis vardır. हदीस है Hz. Abbas bin Abdülmuttalib radıyallahu anh rivayet eder. Ben Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şunu söylerken duydum. Öyle bir zaman gelecek ki Kur'an-ı Kerim'in okuyanlar öyle insanlar olacak ki जो डींगे मारेंगे कि हमसे bizden daha büyük bir kari yoktu diye böbürlenecekler. Bizden daha büyük bilgin var mı diyecekler. Sonra Resulullah'a sordu. फरमाया कि क्या तुम्हें Öyle bir insanlarda bir hayırı görebiliyor musunuz? Eshablar dediler ki asla. हरगिज नहीं Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu insanlar bu ümmet arasından ve sizin aranızdan olacaklar. Ancak onlar ateşe girecekler. Ateşin बस अल्लाह ताला के फजलों का वारिस ödünü olacaklardır. बनने वाली Allah-u Teala'ya yaklaştıran ve Allah-u Teala'nın lütfunu और दो bize bahşeden, Allah-u Teala'nın ateşinden bizi koruyan, acizane bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i okumak ve ona göre amel etmektir, onu anlayarak. Onu bir meslek haline getirmek değil, onu sevmektir. मोहब्बत करना है Ve bu bugün aramızdan her Ahmedi'nin görevidir. इसके Bunu elde etmeye çalışmalıyız. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde der ki कहते हैं तुम होशियार रहो और खुदा ताला की किश्तियों में फरमाया आपने gözlerinizi açın और खुदा ताला ve की तालीम Kur'an-ı Kerim'in talimatına aykırı bir tek adım atmayın. Ben size doğrusunu söylüyorum. कि जो शख्स कुरान के Her kim Kur'an-ı Kerim'in 700 tane emrinden bir tane emrini dahi kabul etmiyorsa necat kapısını kendi üzerine kendisi kapatıyordur kendi üzerine. Necatın gerçek kapılarını Kur'an açtı ve diğerler bunun gölgesiydi. सो तुम कुरान Onun için Kur'an'ı düşünerek okuyunuz और उससे भी ve çok seviniz bunu. Öyle ki ऐसा प्यार hiçbirisini sevmediğiniz gibi. क्योंकि जैसा कि खुदा Çünkü Allah-u Teala bana muhatap ederek dedi ki el hayru kulluhu fil Kur'an. फिल कुरान Her çeşit hayır Kur'an'dadır. कुरान में है Doğrusu da budur. अफसोस उन लोगों पर
başka bir şey bundan daha üstün tutanlara yazıklar olsun. तुम्हारी तमाम फलाह और Sizin başarı ve necatinizin kaynağı Kur'an'dır. तुम्हारी ऐसी Sizin hiç Kur'an'da bulunmayan dini gereksinmeniz yoktur. नहीं पाई जाती। तुम्हारे ईमान का मुसद्दिक या मुकज़्ज़ब क़यामत के Kıyamet gününde imanınızı doğrulayan जुज़ कुरान के ancak Kur'an olacaktır. Kur'an gök altında bir tek Kur'an olmadan size hidayet verecek bir kitap yoktur. Allah Teala size büyük minnetle bulundu ki size Kur'an'a benzer bir kitap gönderdi. मैं तुम्हें सच सच Ben doğrusunu size söylüyorum. किताब जो Size okunmuş olan kitap eğer Hristiyanlara okunsaydı onlar helak olmazlardı. Ve bu nimet ve hidayet और हदायत size verilen तुम्हें दी गई अगर बजाय Tevrat yerine Yahudilere verilseydi तो बाज onların bazı fırkaları kıyameti inkar etmezlerdi. इस नेमत की कदर करो। Onun için size verilen bu nimeti değerlendirin. Bu büyük प्यारी नेमत है। sevimli bir nimettir. Büyük bir अगर कुरान ना zenginliktir bu. तो तमाम दुनिया Eğer dünya gelmeseydi bütün dünya pis bir şey gibiydi. है जिसके मुकाबले Kur'an'ın önünde bütün hidayetler bir hiçtir. गंदे लोथड़े की तरह थी। बस फिर हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं तुम्हारे लिए एक ज़रूरी तालीम ये है कि कुरान Sizin için başka bir talim vardır. Kur'an'ı terk edilmiş bir şey gibi bırakmayın. Sizin hayatınız bunun içindir. देंगे Kimler bu Kur'an'a saygınlık gösterirlerse gökyüzünde saygınlık kazanacaklar. हर एक हदीस Her kim her hadis ve her söz üzerinde Kur'an'ı üstün tutarlarsa Allah-u Teala onları gökyüzünde üstün tutacak. Nevi insan için, insanoğlu için şimdi hiçbir kitap yoktur ancak Kur'an. Ve bütün Adem zatlar için bir Resul ve Şefi yoktur. मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Ancak Resulullah Muhammed Mustafa. Onun için bu yüce peygamberi seviniz, sevmeye çalışınız ve onu और इसके गैर को इस onun yabancılarını kendisi üzerinden daha üstünlük vermeyin ki gökyüzünde necat bulmuş sayılacaksınız. Zannetmeyiniz ki necat öldükten sonra belli olacak. होगी। Gerçek necat हकीकी निजात वो है bu dünyada kendi nurunu gösterir. Necata ermiş olan kimdir? वो Kesinlikle inanan Allah-u Teala vardır. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem वसल्लम onunla bütün mahlukat arasında aradaki şefidir bu. Ve gökyüzünde के नीचे ona eşit başka bir Resul yoktur. Ve Kur'an'a eşit başka bir kitaptır. Buna inanan necata bulmuştur. चाहा कि वो Hiçbirisinin de ebedi yaşamasını istememiştir. Fakat bu yüce peygamber ebedi olarak yaşamaktadır ve bunun ebedi yaşaması için Allah-u Teala bir temel atmıştır. कि उसके Ki onun teşrii ve manevi feyizlerini kıyamete kadar zinde tutmuştur. शरीयत और रूहानियत का Yani şeriatın ve maneviyatın feyzi kıyamete kadar var olmaktadır. उसकी Ve sonunda onun manevi feyizinden Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın göndermiştir. जिसका Onun gelmesi İslami binası için gerekliydi. जरूरी था Çünkü क्योंकि जरूर था क्योंकि जरूर bu dünyanın bitmemesi lazımdı. Muhammedi सिलसिला के लिए silsile için bir Mesih verilmedikçe manevi olarak nasıl ki Musevi ümmeti verildiyse aynı şekilde buna da verilmeliydi. इशारा करती है Ehdine sıratal mustakime de bu ayet buna işaret etmektedir. Ehdine sıratal mustakim sıratal lezine anamte aleyhim. Dua ediyorum biz ve bizim evlatlarımız ve gelecek nesillerimiz जो भी आने वाली kıyamete kadar क़यामत Mesih ve Muhammediye inanmış olanlar Kur'an-ı Kerim'i tam olarak severek मोहब्बत रखते हुए bunun talimatına uyalım और इसकी ve bunun bereketlerinden her zaman feyiz bulmaya çalışalım. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر